ke nansi ke le ndawo molweni lethu isekwandima uMamrololo Thokozile Shongwe Ncama ndisengxakini ndihlala kula corner house kwanumber 11 eTiger ndisengxakini apha kubhudluka izitishi zihle ndithi uba kaloku ndise corner house lonke lilidle liyapha kumeyadini xa kunamhlanje ndivuke ngalo ndithe xa ndivuka ndovula igate labe ligcwele egeyithini undixelele ke zonke izitishi zithuthela apha kum ndisengxakini ndiyile kuward committee wandixelela uba ndikrwada wagqitha ke ndagqitha ndaya kumakeleni osazawubekwa abe ngukhansila naye uthe ndikrwada kuba lo wandazi uba mandiyibize njani nayikaka uphele sithi ke namhlanje ukhansila njengoba kunetha le mvula ilidle lingene lonke endlini uthe mandibone uba ndithini mhlawumbi urhulumente uyawuthwa phakame xa ndithetha mna njengawo ndiphele ndicela umfana agrumbe istrato lehle ngestrato ngoba lo lingena kumeyadini ngaphakathi kwaye ke ndinomntana one-short breath ohamba oogqirha ufunxa ke lo moya umbi weziso ezininzi ezineengxaki nezigulo andicela uncedo ke ngokuba mandincedwe kuba ezi zitishi ayisiso sodwa esi singasentla kwaNyerhente sakwanumber 14 kukhona silapha ekoneni kule ndlu iorange ekudala sisonakala umasipala weza kwakanye akasihoyanga umasipala xa simbiza okokuqala umasipala walapha akasebenzi ngexesha bekukhankaswa ndiye ndacela umeya walapha ndamxelela intlungu yam ndabe ndihamba nalo mntana umeya uyenzile inzame yakhe wathumela uMMC bafika bema apha nomfana othile ndabaxelela indawo eyonakala kuyo thina le yethu indawo ndithetha ngesiqendu sam ndabaxelela uba kukho isitishi esahlohla amatye nemiqamelo neecrate ngabantwana balapha abangalawulekiyo netipi esixakileyo enziwa ngabantu balapha bebona bejongile uba sisengxakini emveni koko into abayenza abantu bakwamasipala bafike babuthe imini yonke banikwa loo myalelo ngabangasentla uba mabafike bazulise bangasebenzi emveni koko babone behamba kungakhange kwenziwe nto siphila loo mpilo ke sityikaka ke thina ke 24/7 ndibe ndinomntana ophantsi koogqirha ndicela uncedo bethunana kudala ndithetha akho mntu ndincedayo akho mntu ndisabelayo ingathi ndingumntu owenza uchuku and ke mna ke into endiyibona kunaso izihlalo ngoku ngoba ndithe xa ndicela amancedo kubantu abasondeleyo kwacaba mandingayithethi le nto kuba usazama uba kushifto kubekho abantu abathile ezihlalweni ndoyisakele ndicela urhulumente andinike indawo yokuhlala ngoba ndikwazi uphila nekaka ubomi bam bona.